Horlama tedavisinde son yıllarda özellikle uygulanan ve konservatif yöntemlerden bir tanesi olarak tabir edebileceğimiz bir cerrahi yöntem PENK yöntemidir. Diğer bir adıyla biz buna anterior palatoplasti yöntemi diyoruz. Özellikle basit horlamayla gelen hastalarda çok etkin bir yöntemdir. Fizik muayene sırasında yumuşak damak sarkması ve uvula dediğimiz küçük dili uzamasını gördüğümüz vakalarda özellikle yumuşak damağa küçük bir kesi yapılıp ufak bir parça çıkartarak yumuşak damağın yukarıya kaldırılması sonucunda ön arka çapın ve dil köküyle uvul arasındaki mesafenin açılması ile birlikte hastanın rahat nefes almasını sağlayan ve etkin bir yöntemdir. İyileşme süreçleri çok uzun olmadığı için hasta normal yaşantısına bir hafta gibi kısa bir dönem içinde geri dönebilir.